Tout au fond de notre jardin se dressait une petite cabane. Un souvenir devenu insane, le relent d'un passé incertain. En ce royaume des araignées, j'ai vu grandir mes peurs enfantines et toutes mes angoisses intestines, toujours présentes malgré les années. Quand la nuit je devais y aller, il m'en fallait bien du courage. Ce petit séjour sans partage me laissait pantelant et inquiet. Tout au fond de notre jardin se dressait une petite cabane, un souvenir devenu insane, relent d'un passé incertain. La porte s'ouvrait sur un abîme, un monde inquiétant et hostile, bien loin des lumières de la ville, dans le secret des angoisses intimes. Un clou tordu pendait dans le noir des journaux soigneusement coupés, petits carrés d'un vilain papier, pauvre confort qu'on pouvait avoir. Tout au fond de notre jardin se dressait une petite cabane, un souvenir devenu insane, relent d'un passé incertain. Sous mes pieds, le monde s'effondrait. Je voyais les reflets de la rivière, j'entendais les bruits de la terre, quand, enfin, je me déculottais. Monstre de mes années enfantines, à qui je devais livrer bataille, pour enfin vider mes entrailles dans ces redoutables latrines. Tout au fond de notre jardin se dressait une petite cabane, un souvenir devenu insane, le relent d'un passé incertain. Quand l'envie m'en prend au cours d'un spectacle, profitant alors de circonstances favorables pour faire ce que je dois. Si j'en ai souvent le désir, il convient cependant de ne pas le proposer comme un cheveu sur la soupe. Il ne faut jamais forcer le trait ni pousser le bouchon trop loin. Voilà bien une question qui demande du tact, de la délicatesse et de la nuance. Quand tous les critères sont réunis, il n'est plus temps de tergiverser, je profite de l'occasion pour me lancer et déclamer tout de go cette faribole pleine de délicatesse. Ne pensez pas que j'essuie des colibés ou des remarques acerbes. Je ne laisse pas le temps au public de déverser leurs griefs, puisque immédiatement je prends la balle au bond pour poursuivre sous le sceau de la confidence. Si vous me voyez avec cette bourriche autour du buste, alors que je vous récite cette sornette, c'est que ma cabane au fond du jardin était en bord de la rivière Loire. Nous y passions des vacances familiales, des plus paisantes, en un temps où les grandes migrations estivales n'étaient pas de mise. Nous n'en demandions pas plus. Ainsi donc, notre séjour était ponctué régulièrement par un passage dans cet édicule très particulier qu'on nommait alors latrine, tinette, feuillet, gode, water, ou bien chiotte pour les plus mal embouchés. Les nôtres avaient ceci de particulier que nous n'avions pas cherché à recueillir le fruit de nos offrandes, puisqu'un judicieux aménagement conduisait les dépôts directement dans la rivière. C'est ainsi que nous avions remarqué que si nous tendions des balances, un filet soutenu par 2 cercles en métal léger et surmonté d'une cordelette qui permet de suspendre la balance facilement, partout où l'on se trouve, nous prenions des écrevisses à foison. Elles étaient bonnes, elles étaient grasses. Assez curieusement, plus on mangeait d'écrevisses, plus on allait dans la cabane au fond du jardin. Plus on allait dans la cabane au fond du jardin, plus on attrapait des écrevisses. Une chaîne sans fin pour un lieu d'aisance, privée justement de la chaîne, si je ne me trompe. C'était un temps lointain où un certain Jacob, flanqué de son comparse de Lafont,
n'avait pas encore imposé son nunéfère blanc et aseptisé. Puis d'un coup, une vague d'hygiénistes a fait basculer notre cabane dans les abysses de l'obsolescence. Honte à qui faisait de la résistance de ce côté-là. Il n'était pas loin d'être au bout du rouleau, et surtout plus dans les petits papiers de la modernité. C'est ainsi que ce souvenir lointain fit le bonheur d'humoristes qui poussèrent la caricature fort loin. La modernité allait son train, et il n'était plus question de revenir en arrière. C'est alors qu'une nouvelle vague balaya les préjugés de l'époque pour mettre en avant ce qui avait été notre quotidien. Bien sûr, il fallut changer le terme, basculer dans une formule qui allait faire florès. Nos édicules devinrent des toilettes sèches, tandis que tout festival qui se respecte affiche désormais la présence de cette expression sublime de la transition écologique. On se presse pour faire la queue devant cette merveille durable, quitte à ne venir que pour ça. De par le vaste monde, des milliards d'individus sont privés de ce confort élémentaire, sans que cela ne défraie la chronique. Pourtant, c'est un véritable enjeu sanitaire. Je tenais tout particulièrement à vous mettre au parfum par ce texte des plus sérieux. Un excellent musicien et un formidable interprète, Yves Savario, comprit l'importance de ce message. Il le mit en musique pour mon plus grand plaisir, et je vous l'offre ici, tel quel, pour le plaisir des oreilles et aussi pour pousser la réflexion un peu plus loin. Tout au fond de notre jardin se dressait une petite cabane. Souvenir devenu insane, relent d'un passé incertain. En ce royaume d'araignées ont grandi mes peurs enfantines. Nombre d'angoisses intestines, toujours là malgré les années. Quand la nuit j'y devais aller, il me fallait bien du courage. Ce petit séjour sans partage me laissait pantelant, inquiet. Tout au fond de notre jardin se dressait une petite cabane. Souvenir devenu insane, volant d'un passé incertain. La porte s'ouvrait sur l'abîme, un monde inquiétant et hostile, bien loin des lumières de la ville, secret des angoisses intimes. Clous tordus pendant dans le noir, journaux soigneusement coupés, vilain papier, petit carré, seul confort qu'on pouvait avoir. Tout au fond de notre jardin se dressait une petite cabane, souvenir devenu insane, relent d'un passé incertain. Sous mes pieds, le sol s'effondrait, j'entendais les bruits de la terre, dans les reflets de la rivière. Enfin, je me déculottais, monstre des années enfantines, à qui je devais livrer bataille, pour enfin vider mes entrailles dans ces redoutables latrines. Tout au fond de notre jardin se dressait une petite cabane, souvenir devenu insane, volant d'un passé incertain. Tout au fond de notre jardin se dressait une petite cabane, souvenir devenu insane, volant d'un passé